Tanto tu vai mai, ine masina nele kuda ai. Aftai ai bema ni ia no na fasi pese. One vai kan mato ai na, vai to ina, vai ia. Ya. Fa mo mai ya. Yo mane ya de tu. Kalau saya tahu ini apa nama saya dan suami. Ia pernah suai selama itu mana lima kerumah selama itu lima kerumah amama besar. Oh maya, ia kaso ana ama dia ia ini. Ia kaso ana ama ia papa sama. Ia kaso asli na rumah made misina. Ia kaso ana ama ia se ia pese. Awale ali ole tu sidina. Ole tu tene nama ia. Esini ia tu malapa. Kolo kolo na au mea roto o ini na lang. Eona mama mau rumah. Eona kami na faya lama ia. Na faya foi lama ele eona au. O maya ia kato wifo. Ma ia kato kuno. Ia kato to tuli rumah le tua le na faya kato. Awalo kato tua na bahia. O kato foi le lupo fa maina ia. Mane lafu ma foi na au. Oh, come, let us sing unto the Lord. Let us make a joyful noise to the rock of our salvation. Let us come before his presence with thanksgiving, and make a joyful noise unto him with songs. For the Lord is a great God, and the great King above all gods. In his hands are the deep places of the earth. The strength of the hills is his also. The sea is his, and he made it, and his hands formed the dry land. O come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker. For he is our God, and we are the people of his pasture, and the sheep of his land. Today, if ye Hear his voice. Y le sucima la fe en el fuego, yo le corrito, mucha abuelito, pero pues fui yo para hacer eso. Yo le corrito, pero mucha abuelito, pero pues fui yo para hacer eso. Amor, besado. Awal sabi ngalo fadeni ni mabeka. Ele na mama mayai de kafaia o mea na sote masi divai. Ai fasile ai ni inga de sua e seja fatai. O da ma so bi ya fide sua. Awal na fai do de ninga do na lo fa do ko awai de fasa de Cristo. Ele ma na sa mo. Ne ko fate ya te na so so ma ka sa For the administration of this service is not only supplied the want of the saints, but is abundant also by many thanksgiving unto God. While by the experiment of this administration, they glorify God for their professed protection unto the gospel of Christ, and for your liberal distribution unto them and unto all men. and by their prayers for you, which long after for you exceedingly great, O God, in you. Thanks be unto God for his unspeakable